أيها الأبناء الكرام والأساتذة ذوي الإكرام والاحترام، أن أجلس بين أيديكم لنتدارس شيئا مما في كتاب الله عز وجل، لا سيما وأنتم منتسبون إلى معهد الإمام الشاطبي رحمه الله، الذي يقال عنه إنه صاحب الشاطبية، وهذا شأن عظيم جعلكم الله تعالى خلفا له في علمه ومن أحسن الناس عملا بهذا العلم. Para yang Allah muliakan, Fadilatul Syekh Hafizahullah Ta'ala mengawali majelis beliau dengan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwasanya segala pujian bagi Allah. Kita memujinya, memohon pertolongan kepadanya, dan memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita berlindung kepada Allah dari keburukan diri-diri kita dan dari kejelekan amal perbuatan kita. Barang siapa yang diberi petunjuk oleh Allah, maka tidak ada yang bisa menyesatkannya. Dan barang siapa yang disesatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka tidak ada seorang pun yang bisa memberinya petunjuk. Aku bersaksi bahwasanya tidak ada ilah yang hak kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala semata. Tidak ada sekutu baginya. Dan aku bersaksi bahwasanya Muhammad adalah seorang hamba dan utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kata beliau, sesungguhnya di antara kemuliaan yang aku dapatkan ketika aku berada di hadapan anak-anakku, di hadapan asatidzah yang memiliki rasa hormat, yang memiliki akhlak yang begitu tinggi. Aku duduk di hadapan antum sekalian untuk kita bersama-sama mendirasahkan Al-Quranul Karim, mendirasahkan Kitabullah Azza wa Jalla. Terlebih antum menisbatkan diri antum kepada Al-Imam Asy-Syatibi rahimahullahu ta'ala, pemilik kitab Asy-Syatibiyah. Maka beliau mengatakan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita taufik untuk bisa mempelajari apa yang akan kita dirasahkan dan kita bisa mengamalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. بدأ ببدء نقول قد أفلح قوم جعلوا كتاب الله إمامهم، لأن الله تبارك وتعالى يقول إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوى، ويقول كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب، ويقول هذا كتاب مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون. Kata beliau di awal majelis ini, saya mengatakan bahwasannya sungguh sangat beruntung suatu kaum yang menjadikan Al-Quranul Karim sebagai imamnya, sebagai petunjuk jalannya. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Inna hadzal Qur'an yahdi lillati hiya aqwam." Sesungguhnya Al-Quran memberikan petunjuk kepada jalan yang paling lurus. Di ayat yang lain Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, Al-Quran kami turunkan sebagai kitab yang penuh dengan keberkahan, agar ditadaburi ayat-ayatnya dan agar orang-orang yang berakal mengambil pelajaran darinya. واعلموا حفظكم الله أن هذا القرآن يرفع صاحبه درجات على غيره.
ودائما نذكر الناس بهذا الباب، لأن كل إنسان يحب الرفعة، أن يرفع الله قدره ومنزلته في مجتمعه بل حيثما كان، لأن الله تبارك وتعالى قال: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. Ketahuilah, hafizakumullah, semoga Allah menjaga antum sekalian, bahwasanya Al-Quran akan mengangkat derajat pemiliknya. Karena setiap manusia, ya tabiatnya ingin untuk mendapatkan derajat yang tinggi, baik di tengah masyarakatnya atau dimanapun dia berada. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan menjadikan sahibul Quran sebagai orang yang memiliki derajat yang tinggi. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa ta'ala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Allah Subhanahu wa ta'ala akan mengangkat orang-orang yang beriman dan orang-orang yang diberikan ilmu beberapa derajat. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala Maha mengetahui apa yang kalian lakukan. واعلموا كذلك بارك الله فيكم أن الرسول صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. رواه الإمام مسلم في صحيحه. Dan ketahuilah, kata beliau, bahwasanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga telah menegaskan tentang keutamaan ahlul Quran, di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis yang sahih yang dikeluarkan oleh Imam Muslim dalam sahihnya, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala akan meninggikan dengan Al-Quran sebagian kaum, dan Allah Subhanahu wa ta'ala akan menghempaskan sebagian yang lainnya. Dengan Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala akan mengangkat sebagian kaum, dan dengannya Allah Subhanahu wa ta'ala akan merendahkan sebagian yang lainnya. واعلموا بارك الله فيكم وزادكم توفيقا ورفعة درجات فوق درجات أن أول شيء يبارك لكم به في كتاب الله الذي تحفظونه وتسعون لتحقيق ألسنتكم أو لتذليلها بهذا الكتاب، أول شيء هو إخلاصكم لله تعالى فيه، أن لا تتعلموا القرآن ليقال فلان قارئ وهؤلاء جماعة قراء، وإنما تتعلمون القرآن لوجه الله سبحانه وتعالى لكي يذكركم الله عنده، لا أن يذكركم البشر. Kata beliau, ketahuilah, barakallahu fikum, semoga Allah berkahi antum sekalian, Allah tambahkan taufik dan hidayahnya kepada antum sekalian, bahwasanya perkara yang paling penting yang dengannya seorang talibul Quran, seorang penuntut ilmu, seorang penghafal Al-Quran mengawali perjalanan ilmiahnya, agar Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kita keberkahan di dalam talabul ilmi kita, hendaknya ya seorang penuntut ilmu mengawali talabul ilminya dengan keikhlasan, dengan meluruskan niat di dalam kita menuntut ilmu semata-mata lillahi ta'ala. Ketika kita belajar Al-Quranul Karim, ketika kita berusaha untuk menghafalkan Al-Quranul Karim, maka jadikan pondasi niat kita adalah ikhlas karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, jangan sampai kita belajar semata-mata karena ingin mendapatkan pengakuan manusia, fulan qari, fulan orang yang bagus bacaan Al-Qur'annya, fulan orang yang hafal Al-Qur'an. Kata beliau, hendaknya seorang penuntut ilmu, ya, dia belajar karena Allah Subhanahu wa ta'ala.
Yang dia cari adalah keutamaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang dia cari adalah bagaimana termasuk hamba-hamba yang dimuliakan di sisi Allah Subhanahu wa taala, bukan mencari nama baik di hadapan manusia. Tapi yang kita cari adalah kebaikan kita di hadapan Rabbul Alamin, di hadapan Allah Subhanahu wa taala. ومن السير التي كان عليها أهل العلم السابقون وهم حفظة كتاب الله، من العجائب أنهم كانوا لا يكون أحدهم مفتيا أو محدثا أو يكون فقيها حتى يكون قارئا. تقرؤون سيرة المحدثين الكبار كانوا قبل أن يصبحوا محدثين كانوا قراء. هذا خلاف ما عليه كثير من المنتسبين إلى هذه الدعوة المباركة، حيث لا يتقنون كتاب الله ويقفزون إلى غيره من العلوم. Kata beliau, di antara sirah yang dahulu para ulama kita berjalan di atasnya, dan di antara perkara-perkara yang menakjubkan dari sirah ulama-ulama kita terdahulu, bahwasanya dahulu para ulama kita, mereka tidak menjadi mufti, tidak menjadi ahli hadis, tidak menjadi orang yang faqih, sampai mereka menjadi seorang yang qari, seorang yang ahli di dalam Al-Quranul Karim. Sebelum menjadi mufti, sebelum menjadi faqih, sebelum menjadi muhaddis, maka terlebih dahulu mereka menjadi seorang yang qari, seorang yang ahli di dalam membaca Al-Quranul Karim. Dan kondisi ini, kata beliau, berbeda dengan kondisi kebanyakan manusia di hari-hari ini. Ya, kondisi sebagian orang yang menisbatkan dirinya kepada dakwah yang mubarakah ini, di mana ketika mereka mempelajari satu disiplin ilmu, mereka seringkali belum memiliki kemampuan yang baik di dalam pemahaman terhadap Al-Quranul Karim ataupun bacaan Al-Quranul Karim. كان أحد أئمة المحدثين علماء في الحديث النبوي يسمى طلحة ابن مصرف رحمه الله. هذا الرجل قبل أن يصبح محدثا كان شيخ القراء، حتى إن الشعبي رحمه الله الذي كان قويا في القرآن الكريم كان يدعوه شيخ القراء. فلما بلغ طلحة ابن مصرف رحمه الله أن الناس يشيخونه في المقارئ، أراد أن يسقط هذا اللقب عنه، لا أن يزيد فينفخ فيه، أراد أن يسقط هذا اللقب حتى لا يسمى شيخ القراء. فذهب إلى الشعبي رحمه الله وقال له: أنا أريد أن أقرأ عليك القرآن وراجع. قال الشعبي: كيف تقرأ علي القرآن وأنت أقرأتنيه؟ أنت علمتني القرآن، كيف أنا الآن تقرأ علي؟ قال: لعلي أذاكر فلا أنساه. فأعطاه موعدا وجلس في مكان يراه فيه الناس، فقال له الشعبي رحمه الله: تقرأ أنت أم أنا أقرأ؟ قال: بل أنا أقرأ. أراد أن الناس إذا رأوه يقرأ على الشيخ يقولون طلحة بن مصرف تلميذ والشعبي شيخ، مع أنه العكس، الشعبي تعلم على يديه، لكن طلحة رحمه الله إخلاصا لله في حفظه لكتاب الله عز وجل أراد من الناس أن يسموا الشعبي هو الشيخ، شيخ القراء، وطلحة تلميذ، والواقع العكس، وبدأ يقرأ عليه. فلاحظوا هذه من أعظم المنح الإلهية في الأخلاق وفي التواضع وفي الإخلاص لله عز وجل. Akhwani fillah jazakumullah. Kata beliau, jadi antara kisah yang menakjubkan dari sirah para ulama kita terdahulu,
dahulu ada salah seorang a'immatul muhadditsin, seorang ahli hadis yang bernama Talhah ibnul Musarrif, di mana beliau ya sebelum menjadi seorang ahli hadis, beliau adalah seorang syaikhul qurra, ya, gurunya para qurra. Sampai-sampai Al-Imam Asy-Sya'bi rahimahullahu taala memanggil beliau atau menggelari beliau sebagai syaikhul qurra, sebagai gurunya para qari'ul Quran. Kemudian sampailah kepada Talha ibnul Musarrif bahwasanya manusia menggelari beliau sebagai syaikhul qurra. Ya, sampai kepada Talha ibnul Musarrif bahwasanya manusia pada zamannya ya menggelari beliau sebagai gurunya para qurra. Maka Talha ibnul Musarrif rahimahullahu taala berusaha untuk menjaga keikhlasannya kepada Allah Subhanahu wa taala, ya, agar jangan sampai tertimpa rasa ujub dengan gelar tersebut. Maka beliau ingin ya menjatuhkan gelar tersebut dari dirinya sendiri. Maka suatu ketika Talha ibnul Musarrif mendatangi Al-Imam Asy-Sya'bi rahimahullahu taala. Kemudian beliau mengatakan, wahai Sya'bi, aku ingin membaca Al-Quran di hadapanmu. Aku ingin membaca Al-Quran di hadapanmu. Ya. Maka Al-Imam Asy-Sya'bi rahimahullahu taala berkata, wahai Talha, bagaimana engkau membacakan Al-Quran di hadapanku? Sedangkan engkau adalah guruku. Engkau adalah guru para qari'ul Quran. Maka Talha ibnul Musarrif berkata, aku ingin ya mudzakarah, ingin murajaah. Aku ingin membaca Al-Quran ya di hadapanmu. Maka duduklah beliau bersama Sya'bi di hadapan manusia, disaksikan oleh manusia. Kemudian Al-Imam Talha ibnul Musarrif membacakan Al-Quran di hadapan Asy-Sya'bi ya, dengan maksud agar manusia menganggap Sya'bi sebagai gurunya Talha. Ya, bukan Talha gurunya Al-Imam Asy-Sya'bi rahimahullahu taala. Ya, tujuan Talha bin Musarrif rahimahullahu taala adalah ingin menjaga hati beliau, ingin menjaga keikhlasan di dalam mempelajari Al-Quranul Karim, di dalam mengajarkan Al-Quranul Karim. Ya, karena terkadang seseorang terkena ujub, terkena penyakit ujub. Maka beliau berusaha untuk menjaga hatinya dari penyakit tersebut. Maka ya beliau melakukan hal yang kita kisahkan tadi. ثلاثة من الناس يوم القيامة هم أول من تسعر بهم النار. ثلاثة من الناس، ثلاثة أصناف: القارئ للقرآن، والمتصدق بالمال، والثالث المجاهد في سبيل الله. هم ثلاثة أصناف من الناس أول من تشتعل بهم النار يوم القيامة. لماذا؟ لأن مع أنهم أتوا بأعمال صالحة، صدقة، حفظ القرآن، الجهاد في سبيل الله، لكن هناك سبب واحد هو الذي تسبب لهم في دخول النار، بل كانوا أول من يدخلوا النار والعياذ بالله. هذا السبب عدم الإخلاص لله في هذه الأعمال الصالحة، عدم الإخلاص لله عز وجل. فالمتصدق تصدق حتى يراه الناس أنه جواد كريم، والمجاهد جاهد حتى يقال فلان جريء شجاع، وصاحب القرآن حفظ القرآن حتى يقال عند الناس إنه قارئ. هؤلاء كلهم أتوا بأعمال صالحة في الظاهر، لكنهم لم يصلحوا بواطنهم. ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلح صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. أسأل الله أن يصلح قلبي وقلوبكم. Kemudian kata beliau, ada 3 golongan manusia yang di hari kiamat nanti
mereka adalah pihak yang pertama kali dilemparkan ke dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala. 3 golongan manusia yang pertama kali dimasukkan ke dalam siksa api neraka. Yang pertama kata beliau adalah qari'ul Quran. Ya, seorang ahli Al-Quran atau ya seorang yang mahir di dalam membaca Al-Quranul Karim. Yang kedua adalah orang yang bersedekah dengan hartanya. Yang ketiga adalah orang yang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kata Syekh, pertanyaan besar. Ya. Kenapa 3 golongan tersebut dimasukkan pertama kali ke dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala? Padahal mereka beramal dengan amal-amal kebaikan. Ya, seorang penghafal Al-Quran, orang yang mahir di dalam membaca Al-Quran, orang yang bersedekah dengan hartanya, orang yang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa justru orang-orang tersebut menjadi pihak yang pertama kali dilemparkan ke dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala? Kata Syekh, ada satu sebab yang menyebabkan mereka dimasukkan ke dalam siksa api neraka, bahkan yang pertama kali dimasukkan ke dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala. Sebab tersebut, kata beliau, adalah tidak adanya keikhlasan di dalam hati-hati mereka. Mereka mengerjakan amal-amal kebaikan, namun tidak dibangun di atas niat yang ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Orang yang bersedekah dengan hartanya, dia bersedekah dalam rangka mencari pamrih manusia, agar dikatakan oleh manusia sebagai orang yang dermawan dengan hartanya. Orang yang berjihad, ya dia berjihad agar dikatakan sebagai orang yang pemberani. Dan orang yang membaca Al-Quran, dia belajar Al-Quran agar dikatakan sebagai orang yang mahir di dalam membaca Al-Quranul Karim. Maka ini yang menjadi sebab kenapa 3 golongan manusia ini dimasukkan ke dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala, padahal secara zahir mereka mengerjakan amal-amal kebaikan. Maka yang rusak adalah batinnya. Yang rusak adalah hatinya. Yang rusak adalah niatnya. Maka Nabi SAW memperingatkan kita tentang masalah ini. Tentang pentingnya meluruskan niat. Tentang pentingnya menjaga hati. Jangan sampai kita memalingkan niat amal kebaikan untuk selain Allah Subhanahu wa taala. Kata Nabi SAW, "Ala wa inna fil jasadi mudghatan, idza salahat salahal jasadu kullu, wa idza fasadat fasadal jasadu kullu, ala wa hiyal qalbu." Kata Nabi SAW, ketahuilah bahwasanya di dalam jasad seseorang terdapat segumpal daging, yang kalau seandainya segumpal daging tersebut baik, maka baiklah seluruh anggota tubuhnya. Namun kalau seandainya segumpal daging tersebut rusak, maka rusaklah seluruh anggota tubuhnya. إن الذي أخبرنا بقصة هؤلاء الثلاثة هو رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، والحديث في صحيح مسلم. وكان أبو هريرة رضي الله تعالى عنه يشعر بغم شديد على قلبه كلما جاء يتلو هذا الحديث، لا يستطيع أن يكمله حتى يغمى عليه، ويعيد مرتين والثلاث ويسقط ويغمى عليه لشدة ترهيب هذا الحديث في مسلك هؤلاء الثلاثة. هذا أبو هريرة رضي الله عنه. فلذلك أنصحك يا بني أن تحفظ كتاب الله ولا تتخلف عنه، لكن لا تحفظه لنيل الجوائز، لا تحفظه لنيل الألقاب، قارئ حافظ، لا تحفظه لكي تسبق الدنيا كلها في حفظ حروفه وربما تضيع حدوده. فلا تحفظ القرآن حتى تأخذ مالا، احفظه لله عز وجل ليكون لك عند الله حق يوم القيامة، ووجه صبيح نظيف تلقى به ربك تبارك وتعالى. Kata beliau,
Sesungguhnya yang mengabarkan kita tentang 3 golongan manusia. Yang pertama kali dimasukkan ke dalam api neraka Allah adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana dalam hadis yang dikeluarkan oleh Imam Muslim di dalam sahihnya. Oleh karena kata beliau dahulu sahabat yang mulia Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, ya, ketika hendak meriwayatkan hadis tersebut, maka beliau tertimpa gundah gulana yang sangat luar biasa. Ya, saking beratnya konsekuensi hadis tersebut. Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu ketika beliau hendak membacakan hadis tersebut, maka beliau tertimpa gundah gulana yang luar biasa. Kata beliau setiap kali Abu Hurairah hendak membacakan hadis tersebut, bahkan beliau sampai pingsan. Tidak mampu menyempurnakan hadis tersebut. Ya. Karena beliau faham tentang konsekuensi dari hadis tersebut. Ya, memberikan kita tahdzir bahwasanya sebatas beramal saleh tidak cukup bagi seorang muslim tanpa dibangun di atas niat yang ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya kata Fadilatul Syekh, saya nasihatkan kepada antum sekalian, hafalkan Al-Qur'anul Karim dan jangan sampai kita mencampakkan Al-Qur'an. Pelajari Al-Qur'anul Karim, jangan sampai kita tinggalkan Al-Qur'an. Namun kata beliau, janganlah seorang muslim menghafalkan Al-Qur'anul Karim dalam rangka semata-mata mencari hadiah, ya, mencari piala dalam perlombaan yang diperlombakan. Jangan sampai motivasi terbesar kita di dalam menghafalkan Al-Qur'anul Karim sebatas untuk mencari perkara-perkara dunia, mencari harta dunia, mencari pujian manusia. Tapi hendaknya kita luruskan niat kita. Ketika kita berusaha untuk mempelajari Al-Qur'anul Karim, ketika kita berusaha untuk menghafalkan Al-Qur'anul Karim, maka pelajari Al-Qur'an, hafalkan Al-Qur'an dalam rangka mencari ridha Allah Subhanahu wa taala, agar kita menjadi orang-orang yang mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala, agar wajah kita bersinar di hari kiamat nanti ketika kita menghadap Allah Subhanahu wa taala, ketika kita dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala di hari kiamat nanti. إنه ليعجبني فيكم أيها الأبناء الكرام أن أراكم تقيدون العلم. وقد قيل العلم صيد والكتابة قيد. العلم صيد والكتابة قيد. لأنني أرى في كثير من المجتمعات الشباب الصغير الأطفال إذا حضروا مجلس علم فإنهم لا يقيدون، وأنتم أرى أن جميعكم له قلم وقرطاس يسجل فيه، وهذه أمارة خير لأنها تدل على الاهتمام أولا، وتدل على الحرص أن لا يضيع هذا العلم، كن مهتما به وتحرص أن لا يضيع فتقيده، وهذا شيء طيب جدا. Kata beliau, ya, hal yang sangat membuat aku kagum dari antum sekalian, wahai anak-anakku, di mana aku melihat, ya, kalian semua mencatat faidah-faidah ilmu. Kalian semua menulis faidah-faidah ilmu. Dan dahulu dikatakan oleh para ulama kita bahwasannya al-ilmu saydun wal kitabatu qaid. Ilmu itu ibarat binatang buruan, sedangkan mencatat ilmu adalah tali pengikatnya. Ilmu ya bagaikan binatang buruan. Ya, dan kita berburu faidah. Dan pengikat daripada ilmu adalah dengan mencatatnya, dengan menulis faidah-faidah ilmu tersebut. Maka ini hal yang sangat membuat saya takjub dari antum sekalian. Ya, karena saya dapatkan di banyak masyarakat, ya, ketika mereka menghadiri majelis-majelis ilmu, mereka tidak mencatat faidah-faidah ilmu. Ya, mereka hadir dengan tanpa membawa pena, tanpa membawa buku. Tapi aku dapatkan di antara antum sekalian, Masya Allah, antum hadir
dengan membawa buku, dengan membawa pena. Dan antum mencatat faidah-faidah ilmu. Ya. Kata beliau, maka ini semua yang menunjukkan semangat antum, menunjukkan ya ihtimam, perhatian antum terhadap ilmu yang disampaikan. ذكرت لكم السبب الأول الذي به يرفع الله تبارك وتعالى صاحب العلم، والقرآن هو أصل العلوم النافعة كلها. القرآن هو على رأس وهو أصل لجميع العلوم النافعة كلها. فأول ما يرفعكم الله تعالى بأن تكونوا مخلصين. ثاني الأسباب أن تعملوا بهذا العلم، أن تعملوا بما تحفظون من كتاب الله عز وجل. فإذا قرأت ألا لعنة الله على الكاذبين لا تكن كاذبا، وإذا قرأت ألا لعنة الله على الظالمين والله لا يحب الظالمين فلا تكن ظالما. وهلم جرا كل شيء تقرأه في كتاب الله عز وجل تعمل به في الحسنات وتترك ما يكون سببا للسيئات. Kata beliau, telah kita sebutkan sebab yang pertama yang menjadi sebab diangkatnya seorang hamba di dalam menuntut ilmu, yaitu keikhlasan di dalam mempelajari ilmu, meluruskan niat di dalam menuntut ilmu. Inilah sebab yang pertama yang dengannya seorang hamba diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan saudaraku yang Allah muliakan, Al-Qur'anul Karim adalah pondasinya ilmu yang bermanfaat. Al-Qur'anul Karim merupakan pondasi dari seluruh ilmu-ilmu yang bermanfaat. Maka ya sebab yang pertama yang dengannya seorang hamba akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ilmunya adalah keikhlasan di dalam menuntut ilmu. Maka luruskan niat-niat kita di dalam menuntut ilmu semata-mata lillahi ta'ala. Kemudian sebab yang kedua, kata beliau, di antara sebab yang dengannya seorang penuntut ilmu akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala adalah al-amalu bil ilmi. Mengamalkan ilmu yang telah kita pelajari. Mengajawantahkan ilmu yang telah kita pelajari. Ya. Maka ketika kita membaca firman Allah Subhanahu wa taala, ala la'natullahi 'alal kadhibin. Ketahuilah bahwasanya laknat Allah atas orang-orang yang berdusta. Maka konsekuensinya tinggalkan dusta. Tinggalkan sifat dusta. Ketika kita membaca firman Allah Subhanahu wa taala, ala la'natullahi 'alal zalimin. Ketahuilah bahwasanya laknat Allah kepada orang-orang yang zalim, maka kita berusaha meninggalkan kezaliman. Jangan sampai kita berdusta, jangan sampai kita berbuat kezaliman. Maka apa yang kita pelajari dari Al-Qur'anul Karim hendaknya kita amalkan. Ya, satu ayat yang kita pelajari hendaknya kita amalkan. Ya, setiap ayat yang kita baca hendaknya kita berusaha untuk mengamalkannya. Jangan sampai Al-Qur'an yang kita pelajari sebatas teori yang kita ketahui, ya, tanpa membuahkan amal kebaikan. لدينا في القرآن الكريم دليل على ما ذكرته لكم آنفا، وإني سائلكم لا سيما من أتم القرآن حفظه سؤالا. رجل من بني إسرائيل كان لديه علم غزير، ولكن الله تبارك وتعالى أحبط منزلته بسبب عدم عمله بالعلم. أي آية هذه؟ Iya, kata beliau, ya, kita memiliki dalil di dalam Al-Qur'anul Karim atas apa yang kita sebutkan dari sebab yang kedua tadi, bahwasanya di antara sebab keberkahan ilmu yang kita pelajari adalah dengan cara mengamalkan ilmu tersebut. Dan aku bertanya kepada antum sekalian, ya, secara khusus kepada yang sudah mengkhatamkan hafal Al-Qur'anul Karim 30 juz. Ya. Kata beliau, ada seorang laki-laki dari kalangan Bani Israel
yang memiliki ilmu yang sangat luar biasa. Namun dihempaskan oleh Allah Subhanahu wa taala ya karena dia tidak mengamalkan ilmu yang dia miliki. Ada seorang laki-laki, kisah seorang laki-laki Allah sebutkan dalam Al-Qur'anul Karim dari kalangan Bani Israel ya, yang dia memiliki ilmu yang banyak, ilmu yang luar biasa, namun dia tidak menjalankan konsekuensi ilmu yang dia miliki. Maka Allah campakkan dia, Allah hempaskan dia. Ya, pertanyaan beliau ya, di surat manakah, di ayat berapa Allah sebutkan tentang kisah laki-laki tersebut? Yang bisa jawab angkat tangan. Man yujib yarfa' yadah. Fadhal. Fadhal. أحسنت وبارك الله فيك. بارك الله فيك. زادك الله توفيقا وحفظك من كل سوء. اللهم بارك. Semoga Allah berikan taufik kepada antum dan jaga antum dari berbagai macam keburukan. Barakallah. هي هذه الآية واتل عليه نبأ الذي آتيناه آياتنا أي علمه الله، أعطاه الله علما فانسلخ منها، أي هذه الآيات لم يعمل بها، كان لسانه يحفظ وقلبه لا يحفظ، أي مضيع. لما انسلخ منها لاحظوا فأتبعه الشيطان، ما تركه مباشرة، افترسه الشيطان، فصار ماذا؟ قال فكان من الغاوين المنحرفين، غوى كما غوى الشيطان. ثم ما هو محل الشاهد؟ يعني ذكرنا لكم في الأول أن الله يرفع بهذا القرآن، كيف ربنا عز وجل يضع بهذا القرآن؟ قال فكان من الغاوين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا. الآية الكريمة. Iya, kata Syekh, jawabannya tepat. Ya, itu firman Allah Subhanahu wa taala, "Watlu 'alaihim naba alladzi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu asyaitanu fakana minal ghawin." Wahai Muhammad, bacakan kepada mereka berita tentang seseorang yang kami berikan kepadanya ayat-ayat kami. Kami ajarkan kepadanya ayat-ayat kami, namun dia tinggalkan ayat-ayat tersebut. Ini tidak mengamalkan apa yang telah dia pelajari. Ya, lisannya menghafalkan, tapi hatinya tidak mengamalkan. Ya, tidak menjalankan konsekuensi dari apa yang dia pelajari tersebut. Maka buahnya, ya, syaitan membawa dia kepada jalan-jalan kebinasaan, ya, kepada jalan-jalan penyimpangan, jalan-jalan kesesatan. Fakana minal ghawin, ya, maka ya dia termasuk ke dalam orang-orang yang menyimpang. Ya. Kata beliau, mana sisi pendalilan atau syahid dari ayat di atas? Sebagaimana kita sampaikan di awal bahwasanya Allah Subhanahu wa taala akan mengangkat dengan Al-Qur'an sebagian kaum dan Allah akan menghempaskan sebagian kaum yang lainnya. Ya. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala menghempaskan sebagian kaum dengan Al-Qur'anul Karim? Maka jawabannya di kelanjutan ayat tersebut. Ya, ketika Allah Subhanahu wa taala menjelaskan, ya, kalau seandainya kami mau, kata Allah Subhanahu wa taala, maka kami akan angkat dia dengan Al-Qur'an tersebut, dengan ayat-ayat kami tersebut. Kami berikan dia taufik untuk mengamalkannya. Tapi dia lebih memilih, ya, kehidupan dunia. Dia lebih memilih syahwat-syahwat dunia daripada mengamalkan tuntunan
ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Ya. Maka dari sini kata beliau, ya poin penting yang bisa kita ambil pelajaran dari ayat yang mulia ini tentang kisah laki-laki dari Bani Israel tersebut, bahwasanya kewajiban seorang talibul ilmi adalah berusaha untuk mengamalkan setiap ilmu yang dia pelajari. Gak cukup kita menghafal, ya. Gak cukup kita sebatas hafal Al-Quranul Karim tanpa kita berusaha untuk memahaminya dan mengamalkannya. Ya, karena kalau seandainya seseorang dia sebatas hafal Al-Quran dan dia tidak fahami dengan baik dan dia tidak jalankan konsekuensinya, maka kondisinya sama dengan laki-laki yang Allah sebutkan di ayat yang mulia tersebut. هذا لا يمنعنا بارك الله فيكم من أن ننبه هذا الابن الكريم ما تلا علم الجواب إلى شيء لابد أن يعرف. لما تقول قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم تقرأ الآية، هذا خلاف ما كان يفعله النبي صلى الله عليه وسلم لما يتلو القرآن. لأن لما تقول قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ما يستقيم أن يقول الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أنت لا تقصد هذا، تقصد تعوذ قبل تلاوة الآية، لكن هذا خلاف السنة. الرسول صلى الله عليه وسلم عند الاستدلال ما كان يقول قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كذا وكذا. هذه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم تكون قبل التلاوة للقرآن كما في الصلاة وخارج الصلاة، لكن عند الاستدلال لا. ولذلك عند الاستدلال لا تقرأ الآية بالترتيل، لأنه ما كان يفعله عليه الصلاة والسلام، كان يقرأ الآية هكذا كما تتكلم أنت، لأنه استدلال. أما الترتيل فله محل آخر. الترتيل عند وقت الترتيل يقال لك اقرأ علينا القرآن فترتل، تعوذ بالله من الشيطان الرجيم وتبسمل إذا كنت في أول السورة. أما عند الاستدلال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول واقرأوا إن شئتم ويذكر الآية. للسيوطي رحمه الله رسالة اسمها القذاذة في حكم الاستعاذة، القذاذة، وقرر هذا أن الخطيب والمعلم ما يتعوذ بالله من الشيطان الرجيم إذا استدل بآية. Iya, barakallahu fikum Syekhana. Wala hadza tanbih. Kata beliau, ya, yang kita sampaikan tadi ya tidak menghalangi kita untuk memberikan satu catatan ya, untuk saudara kita tadi yang menyebutkan ayat ya, dengan benar ya. Satu catatan dari Syekh kata beliau ya, bahwasanya ya ketika seseorang hendak membacakan Al-Quran dalam rangka beristidlal ya, atau menyebutkan dalil, maka tidak disunahkan untuk mengawali dengan ya a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tidak disunahkan ya. Apalagi ya dengan mengatakan qala Allah taala a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya seolah-olah Allah yang mengucapkan a'udzu tersebut. Ya maka kata beliau yang disunahkan untuk membaca isti'adzah adalah ketika kita hendak tilawatul Quran, membaca Al-Quran, baik di dalam salat ataupun di luar salat, bukan dalam rangka membawakan dalil atau istidlal, bukan dalam rangka beristidlal. Ya, yang disunahkan untuk al-isti'adzah ya ketika seseorang hendak tilawatul Quran. Nah, ini poinnya. Ya, ketika kita hendak membaca Al-Quran baik di dalam salat ataupun di luar salat, maka disunahkan untuk isti'adzah, ya mengucapkan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Akan tapi ketika kita ya hendak beristidlal dalam satu masalah, kata beliau maka tidak disunahkan ya untuk mengucapkan a'udzubillahi minasyaitonirrajim, dan ini termasuk khilafus sunnah ya, menyelisihi sunnah ya. Kata beliau, oleh karenanya ketika seseorang membacakan Al-Quran dalam rangka beristidlal, maka tidak perlu dibaca dengan tartil. Ya, disempurnakan tentang hukum-hukum apa? Tajwidnya, makharijnya, hukum-hukum gunnah dan yang lainnya, enggak perlu. Kecuali kalau kita mau tilawatul Quran, membaca Al-Quranul Karim,
ya, maka kita sempurnakan hal-hal tersebut. Ataupun istidlal, ya, membawakan dalil untuk satu permasalahan, maka tidak, ya, perlu untuk tartil di dalam membacanya. Wallahu alam. Kemudian kata beliau, Al-Imam As-Suyuti, ya, punya risalah dalam masalah ini. Beliau jelaskan tentang poin-poin ini, bahwasannya ada perbedaan, ya, seseorang kapan isti'adah ketika baca Al-Quran dan kapan tidak disunnahkan isti'adah. Ya, beliau sebutkan dalam risalah Al-Qudhala fi Hukmi Al-Isti'adah. Nah, ini catatan dari Fadilatul Syekh, faidah yang bermanfaat. Jazakumullahu khairan. وأختم هنا بذكر شيء واحد عن سيرة بعض علمائنا من علماء السلف، كيف كانوا يتعاملون مع القرآن، كيف كانوا يتجاوبون يعملون به. جاء في سيرة أبي عبيد القاسم بن سلام رحمه الله تعالى أنه كان إذا أتى باب عالم وجد الباب مغلقا يجلس ينتظر ولا يدق عليه الباب حتى يخرج العالم ولو طالت المدة. كان يأتي إلى باب العالم، طبعا ليس العالم الذي دعاه، لو دعاه يدق عليه الباب ما في إشكال، لكن يأتي لحاجة فيقف عند الباب. قال: لأنني سمعت الله يقول أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم. انظروا كيف يقرؤون القرآن يمشون به في حياتهم. Iya, kata beliau, saya tutup muhadarah malam hari ini dengan menyebutkan satu kisah di antara, ya, sirah ulama salaf terdahulu, bagaimana, ya, kehidupan mereka berjalan bersama Al-Qur'anul Karim. Ya, bagaimana kehidupan mereka, ya, berjalan bersama Al-Qur'anul Karim. Bagaimana penerapan mereka terhadap ayat-ayat Al-Quran yang mereka pelajari. Bukan hanya sebatas teori yang mereka fahami, bukan hanya sebatas wawasan yang mereka ketahui, tapi menjadi karakter dalam kehidupan mereka, menjadi akhlak dalam kehidupan mereka. Kata beliau, ya, di antara, ya, kisah yang menarik dalam hal ini adalah kisah Al-Imam Abu Ubaid Al-Qasim bin Sallam rahimahullahu ta'ala, di mana Abu Ubaid Al-Qasim bin Sallam ketika beliau mendatangi, ya, rumah seorang alim, ya, untuk satu hajat, satu kebutuhan, maka beliau tidak mengetuk pintu sang alim tersebut sampai sang alim keluar dari rumahnya sendiri. Ya, meskipun harus menunggu dengan waktu yang panjang. Ya, beliau rela menunggu dengan waktu yang panjang, ya, dan tidak mengetuk pintu sang alim tersebut sampai sang alim sendiri yang keluar dari rumahnya. Ya. Kemudian beliau, ya, yakni melakukan hal tersebut dalam rangka mengamalkan firman Allah Subhanahu wa taala, "Walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum." Kalau seandainya mereka bersabar sampai engkau, wahai Muhammad, keluar, ya, menemui mereka, mereka bersabar, ya, sampai engkau keluar dari rumahmu, wahai Muhammad, maka itu yang lebih baik bagi mereka. Maka lihat bagaimana para ulama kita di dalam mengamalkan Al-Qur'anul Karim. Ya. Ketika mempelajari ayat tersebut, memahami ayat tersebut, maka mereka terapkan dalam kehidupan mereka. Yang menerapkan adab seorang talib kepada gurunya. Ya. Meskipun dengan konsekuensi menunggu yang cukup lama, rela, ya, untuk melakukan hal tersebut semata-mata karena ingin mengamalkan konsekuensi dari ayat Al-Quran yang dia pelajari. Maka, ya, ini yang menjadi sumber keberkahan ilmu para ulama kita terdahulu. Karena ilmu mereka, ya, menjadi karakter dalam kehidupan mereka, bukan hanya sebatas retorika di lisan. Ya, bukan hanya sebatas, ya, hafalan yang kita hafalkan dengan lisan-lisan kita. هذا هو الأساتذة الذين رتبوا لنا هذا اللقاء الكريم معكم يرون أن المجلس قد انقضى الآن ليفسحوا المجال لأسئلتكم. الله يوفقنا وإياكم وما يحبون. Ikhwani fillah, ya, kata beliau, panitia
mengisyaratkan bahwasannya ya untuk sesi materi sudah selesai, maka kita berikan kesempatan untuk bersoal jawab. Kalau ada di antara antum yang ingin bertanya, ya baik secara langsung ya dengan bahasa Arab, ya silakan sampaikan pertanyaan dengan bahasa Arab. Kalau yang ingin bahasa Indonesia bisa dibantu terjemahan insyaallah taala. Silakan yang ingin bertanya, ya angkat tangan dan bertanya kepada Syekh. Ke mikrofon ya. Silakan. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. أحسن الله إليكم وبارك الله فيكم يا شيخنا. أريد أن أسأل إليكم يا شيخ، جرت بيننا شبهة، قيل حفظ القرآن ليس بواجب، وقيل أحرصوا في طلب علم الدينية، فتكاسل بعض الطلاب في حفظ القرآن ومراجعته. لذلك أيها الشيخ كيف نرد هذه الشبهة؟ جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. حفظ القرآن كله أو جله وما إلى ذلك ليس بواجب، يجب عليك أن تحفظ ما تقيم به صلاتك. صحيح هذا الكلام، لكننا نحن الآن لا نتكلم عن أدنى الرتب، نتكلم عن الرتب التي يرفع الله تعالى فيها أصحابها درجات. إذا جاء الناس يوم القيامة أندادك وأقرانك جاءوا وقد رفعهم الله درجات، وجاء آباؤهم وقد وضعت على رؤوسهم تيجان، لأن آباء الحفظة يكرمهم الله يوم القيامة لما كانوا يحرصون على تحفيظ أولادهم، تيجان على رؤوسهم. فطلبا منك لرفعة الدرجات وبرا منك بوالديك لكي يتبوأوا هذه المنزلة، فاحفظ كتاب الله، ودائما قارن نفسك في الدين بمن هو أعلى منك، كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم في الدنيا قارن نفسك بمن هو أدنى منك. إذا رأيت رجلا غنيا لا تنظر إليه هكذا تعظم الدنيا، ولكن قل أنا الحمد لله عندي كذا، ورأيت أناسا وأعرف أناسا ليس عندهم شيء. وأما في الدين فنافس، لأن الله تعالى قال وفي ذلك فليتنافس المتنافسون، وقال سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماء إلى آخر الآيات في هذا الباب. فهذا الذي أنصح به أبنائي الكرام. ثم العلم الذي تنقله أيها الطالب الكريم عن بعض من اشتبه عليه هذه الشبهة، العلم الذي يتعجله كثير من طلبة العلم لا يحصل بدون أصله. أصل العلم القرآن، أصل العلم كتاب الله عز وجل. Iya, ada pertanyaan. Ya, terkadang muncul syubhat ketika kita berusaha untuk menghafal Al-Qur'anul Karim. Ya, di mana ada sebagian yang mengatakan bahwasannya menghafal Al-Qur'an bukan satu kewajiban. Ya, sehingga terkadang mengendorkan semangat ya seorang talib di dalam menghafal Al-Qur'anul Karim. Ya. Maka Syekh hafizahullah taala memberikan nasihat, kata beliau, betul. Ya. Menghafal Al-Qur'an secara keseluruhan bukan satu kewajiban. Ya. Tapi kita tidak berbicara tentang derajat yang paling rendah daripada ilmu yang kita pelajari. Ya. Yang kita cari adalah derajat yang tertinggi. Yang kita cari adalah derajat yang terbaik. Ya. Ketika teman-teman Anda, ketika teman-teman engkau di hari kiamat nanti datang dengan membawa derajat yang tinggi, ya,
Kemudian mereka memasangkan mahkota ke kepala orang tua mereka. Apakah kita tidak iri dengan mereka? Ya. Apakah kita tidak ingin mendapatkan derajat yang mulia tersebut? Ya. Di mana seseorang ketika dia mampu menghafalkan Al-Qur'anul Karim, maka Allah akan angkat derajatnya. Bukan hanya dia yang diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala, tapi juga derajat kedua orang tuanya. Ya. Karena Allah Subhanahu wa taala akan memuliakan orang tua dengan sebab anaknya yang hafal Al-Qur'anul Karim. Maka tunjukkan bakti kita kepada kedua orang tua kita. Ya, jadilah anak yang berbakti kepada orang tua. Ya. Dan di antara bentuk perbaktian terbaik seorang anak kepada orang tuanya adalah di hari kiamat nanti orang tua kita yang mendapatkan mahkota karena sebab anaknya yang menghafalkan Al-Qur'anul Karim. Ya. Kata beliau, maka dalam masalah akhirat dan dalam perkara dunia, orang-orang beriman punya kaidah. Ya. Dan jangan dibalik. Ya. Dalam urusan agama, dalam urusan akhirat yang kita lihat yang di atas kita. Ya. Dalam urusan agama, dalam urusan akhirat, dalam urusan kebaikan, yang kita lihat adalah orang-orang yang di atas kita. Ya. Sedangkan dalam perkara-perkara dunia, yang kita lihat adalah orang-orang yang di bawah kita. Jangan dibalik. Ya. Giliran kebaikan yang kita lihat di bawah kita. Akhirnya nggak semangat dalam kebaikan. Ya, giliran perkara dunia yang kita lihat yang di atas kita, akhirnya tamak dalam mencari dunia. Ya. Maka ini kaidah yang sangat besar yang hendaknya difahami oleh orang-orang beriman. Ya. Jadi dalam perkara kebaikan, dalam urusan agama, dalam urusan akhirat, yang kita lihat adalah orang-orang yang di atas kita. Semangatnya, ya, himmahnya, kemudian kebaikannya. Ya, kita berusaha untuk mencontoh, meneladani, dan kita berusaha untuk berlomba-lomba dengan orang-orang seperti itu. Tapi dalam perkara-perkara dunia, yang kita lihat adalah yang lebih kurang daripada kita. Agar melahirkan sifat qanaah dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala banyak mengisyaratkan hal-hal semacam ini. Di antaranya firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa fi dzalika falyatanafasil mutanafisun." Ya, dalam hal yang demikian hendaknya orang-orang yang berlomba, mereka berlomba dalam kebaikan, dalam amal saleh, dalam mencari kehidupan akhirat. Hendaknya kita berlomba menjadi yang terbaik, jangan menjadi yang paling rendah. Jadi yang terbaik, yang paling utama, yang paling tinggi. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum." Ya, bersegeralah di dalam menggapai ampunan Allah Subhanahu wa taala, berlomba dengan saudara-saudara kita. Berlomba dalam kebaikan, berlomba dalam menghafalkan Al-Qur'anul Karim. Dan kata Syekh, Al-Qur'an, saudaraku yang Allah muliakan, adalah asasnya ilmu. Ya, ketika kita ingin mendapatkan ilmu yang bermanfaat, maka kuatkan pondasi ilmu tersebut dengan menguatkan ilmu tentang Al-Qur'anul Karim. Pelajari, hafalkan, fahami dengan baik, kemudian amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Barakallahu fikum. Soal yang terakhir. أحسن الله إليكم ورفع الله قدرك يا شيخنا. لدي سؤال: ما الدعاء التي تنصح لنا بقراءته للمحافظة على القرآن وييسر الله لنا؟ بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. دعاء القرآن الكريم وقل ربي زدني علما، ودعاء النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم علمنا ما ينفعنا، انفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. أدعية مختصرة فيها كل خير، فحافظوا عليها وكثروا من الدعاء في ذلك حتى يرزقكم الله تبارك وتعالى
منازل القراء الذين يؤمون الناس في الدنيا ويؤمونهم في الآخرة. جعلني الله تعالى وإياكم منهم، ثبتنا وإياكم على الصراط المستقيم، وشرح صدورنا وصدوركم لكل خير، ورزقنا خلق القرآن الكريم، جعلنا متجهين إلى ذلك بقلوبنا ثم بأعمالنا، والله وحده ولي التوفيق. صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Iya, ada pertanyaan kedua, ini pertanyaan terakhir. Ya, Fadilatul Syekh, doa apa yang engkau nasihatkan untuk kami, ya, untuk kami baca agar kami diberikan keistiqomahan di dalam menjaga Al-Qur'anul Karim. Maka beliau menjelaskan ada ya doa yang bersumber dari Al-Qur'anul Karim, dan ada doa yang bersumber dari sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bisa kita baca ya untuk meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar diberikan taufik untuk bisa istiqamah di atas jalan menghafal Al-Qur'anul Karim dan mempelajari Al-Qur'anul Karim. Adapun doa dari Al-Qur'an ya di antaranya adalah dengan ya mengamalkan firman Allah Subhanahu wa taala, wa qul rabbi zidni ilman. Ya, rabbi zidni ilman. Ya Allah, tambahkan untukku ilmu. Minta tambahan ilmu kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Adapun dari sunnah, maka bisa kita mengamalkan doa yang Nabi ajarkan. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana warzuqna ilman wazidna ilman. Ya Allah, ajarkan kepada kami ilmu-ilmu yang bermanfaat bagi kami, dan jadikan apa yang kau ajarkan kepada kami sebagai ilmu yang bermanfaat, dan tambahkan untuk kami ilmu tersebut ya Allah. Ini di antara doa ya yang bisa kita baca, yang bisa kita amalkan dalam rangka meminta thabat kepada Allah Subhanahu wa taala di atas jalan ilmu, di atas jalan mempelajari Al-Qur'anul Karim, menghafalkan Al-Qur'anul Karim. Senantiasa kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala ilmu-ilmu yang bermanfaat. Ya, kemudian Syekh menutup muhadarah kita malam hari ini dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melapangkan dada-dada kita dengan hidayah, dengan Al-Qur'anul Karim dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah menganugerahkan kepada kita akhlak Al-Qur'an. Al-Qur'an yang kita pelajari Allah jadikan sebagai akhlak dalam kehidupan kita sehari-hari. Mudah-mudahan apa yang disampaikan bermanfaat bagi kita semuanya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Nashkur fadilat Syekh ala an-nasaih wa tawjihat lana ajma'in, wa nas'alullah azza wa jalla an yaj'al ma qaddam fi mizani hasanatihi yaumal qiyamah. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ذكرت ها هنا دعاء أدام الأخ الكريم يسأل الدعاء، وهذا طيب جدا وله تعلق مباشر بالكتاب الكريم القرآن. أن يقول أحدكم اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك، أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمت أحد من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري جلاء همي وذهب حزني، وإنني سائل ربي لي ولكم بهذا المحتوى العظيم لهذا الدعاء الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iya, tambahan kata Syekh, ada satu doa yang ya, saya ingat kata beliau yang memiliki korelasi dengan pertanyaan ya saudara kita tadi. Itu doa yang Nabi ajarkan, ya Allahumma inni abduk ibnu abdik
ibnu amatik nasiyati biyadik madin fiyya hukmuk adlun fiyya qada'uk as'aluka bikulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi 'ilmil ghaibi 'indak an taj'alal qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala hazani wa dhahaba hammi. Ya, mudah-mudahan antum semua hafal ya, dan amalkan. Ya, minta kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah jadikan ya Al-Qur'an sebagai pelita hati kita, cahaya ya hati kita dan pelepas semua gundah gulana kita. Hadza wallahu taala a'lam bis-shawab.